Bo bwskango kok bo swngnani rang bo kwrwi, bo bwrwi kisa income bo kwrwi. Tamo khainani. Nwng ta aswk dor dor kok swngnai khe bo nong latha message wngkha bo norok dabuk hen nokni rang nai se yang yang bwng bwng khe bai chal tongo nwng swngo. Agini hai tongthok sasok kwrwi khe tabuk chini kajang se jora rang bo kwrwi. Nwng rangni bagwi nwng kunu uanai ya, nwng ang logi simi kwrak khe tongna ba nwng dino bwsa ajine. Are nuna nangya nangya hwnwi to 3-4 lakh se nangali dorok kwbangma. Ari niyom ba 2-3 lakh khe kom sakla no ko bui te te din se 2 lakh thang do. Niyom ba mangthon dam, mangthon dam se 2-3 lakh bole 1 lakh thang do mane. Niyom khamni dam, kham dam ni simi no botre aswk thang do le. Ta kok sai tong. Ari da kajeng nang khe kom no 12-13 lakh nang le. Ma aswk rang kwbangma bubur mano sano ta pocket ekta phano kwrwi kho nai nai di. O sobe nwng o 12-13 lakh bai aswk bang tong, o ba 11.5 din ni dam chile. O ba nwng watwi wa tani no nini